Lxir fell-awen, ay atmaten d tisetmatin, mreḥba yes-wen. Win yettmeyyizen ddeɛwat n ddunit, ma yestufa, ad iɛqel acḥal d abrid, ayen i yeḥseb bunadem d rrbeḥ, Ṛebbi yeḥseb-it d taxṣart. Yerna ayen yellan d rrbeḥ sɣur Ṛebbi, at ddunit ur t-bɣan ara, ttaggaden-t. D tidet, ixemmimen-nneɣ ur ɛdilen ara s ixemmimen n Ṛebbi, iberdan-is ur ttwafehmen ara. Ad nebdu iḍ-agi s lmettel seg wawal Ṛebbi. Ad tsellem ṣṣut yiwen umɣar yellan d lmumen n Sidna Ɛisa. Tura ulac-it gar-aneɣ, alaxaṭer yeǧǧa ddunit-agi, illa deg Ṛebbi umsellek-is deg lǧennet. Lameɛna deg wayagi tella aṭas n lmeɛna fell-aɣ, akken ara neḥsis. Sidna Ɛisa yenna-d yiwen lemtel deg yiwen umerkanti ula akked yiwen ugellil. Yella yiwen umerkanti di lerbaḥ imeqqranen, ṭṭabla-s baqi thegga teččur d lmaklat lɛali, llebsa lɛali, leḥrir, ibedd-d ɣer-s yiwen igellil. Iwala igellil-nni ayen isseɣlay umerkanti ddaw ṭṭabla, iruḥ igellil-nni, Lazar i as-qqaren, ad iddem ayen issenɣal, isḍeggiɛ umerkanti-nni ddaw ṭṭabla, ad t-ijmeɛ i wakken ad t-yečč meskin. Lakin amerkanti yerfa, yenna-yas, iwet-it s uqeddam, yenna-yas: "Acu k-id-yewwin ɣer dagini i wakken ad d-tkecmeḍ s axxam-iw? Ruḥ syagini! Acuɣef? Wi k-yennan ad d-taseḍ ɣer dagi?" Lakin Sidi Ṛebbi ur as-ittxeffi wara, iwala-d irkel lbaṭel-nni yexdem umerkanti-nni. Deg yiwen yiḍ, mmuten i sin. Issawel-asen-d Ṛebbi i sin. Amerkanti iḍegger-it ɣer ǧihnama, Lazar igellil iḍegger-it ɣer ṛṛeḥma. Amerkanti yenɣa-t lḥamu, tmes ameqqran aḥeǧǧaǧu, ala yettɛeggiḍ: "A lḥamu deg wag lliɣ, ay amkan-agi n dir deg wag lliɣ. Acuɣef Lazar atan deg umkan lɛali i yella, nekkini dagini ataya mmuteɣ di lḥamu deg ǧihnama? A baba Ibrahim, a baba Ibrahim!" Inṭeq-d Ibrahim: "Acu a mmi?" "Sellek-iyi-n, sellek-iyi-n! Deg waydeg ara k-sellkeɣ? Kkes-iyi deg umkan-agi, alaxaṭer ḥerqeɣ, mmuteɣ." Lakin Ibrahim yenna-yas: "A mmi, yella wasif gar-aɣ yid-k. Ur zmireɣ ara ad k-id-sɛeddiɣ ɣer dagi, xas bɣiɣ ad k-id-sɛeddiɣ, ur zmireɣ ara." "Annaɣ a baba Ibrahim, yes-k ay umneɣ." Yenna-yas Ibrahim: "A mmi, ulac ccɣel-agini, yella wayen i iferqen, ur zmireɣ ara. Ihi ceyyeɛ-iyi-d Lazar, meqqar ad ibbeɣ aḍad-is deg waman, aḍad-is deg kra n tesmeḍ i wakken ad d-yas, ad yettismeḍ aḍad-is deg imi-w, alaxaṭer ccaḍeɣ." Ibrahim yenna-yas: "A mmi, ur yezmir ḥedd ad yezger deg umkan ar wayeḍ." Amerkanti yenna-yas i Ibrahim: "A baba Ibrahim, ihi ma ur tezmireḍ i wacemma, ceyyeɛ, alaxaṭer atmaten-iw ataya deg yiwen ubrid, yiwen ubrid ay d-tebɛen ula d nutni am nekkini, ur bɣiɣ ara ad ilin deg umkan-agi anida lliɣ." Ibrahim yenna-yas: "A mmi, sɛan lqariyin, sɛan lkutub di ddunit-a, u lukan ad iruḥ yiwen deg lanbeyya i yellan iwsawen ɣer ddunit, ur t-ttamnen ara. Imi nwala annect-agini, ilaq-aɣ ihi cci n ddunit-agi ad t-nerr akkinna, ad nettxemmim, ad nesɛu lqebul i yigellilen-agi i aɣ-d-izzin irkelli, imi nwala amerkanti-agi, cci-ines ur t-isellek ara iwsawen, iruḥ ɣer ǧihnama, alaxaṭer iɛac kan i tnefsit-is. Ihi, yessefk-aɣ abrid-agi yuɣ umerkanti-agi ad s-nexḍu. Acu yenfeɛ i urgaz ad yerbeḥ irkel ddunit-agi-nni, ma truḥ-as terwiḥt-is?" Bnadem lmut ad tawit, ddunit yeffeɣ tawit. Bnadem lmut ad tawit, ddunit yeffeɣ tawit. Lmut ɣer wakal. akal tṭegger-it, targit-is tekfa ulac-itt. Ddunit, ddunit am targit, ass-a yella ulac-it. Win yellan d lfahem ad yeɛqel belli rrbeḥ n ddunit d lfani, imi ad t-yeǧǧ yiwen wass. Lbaraka yettdumun yettwaf ɣer Ṛebbi. Illa raṣel n Sidna Ɛisa iqehren zik wid merra itebɛen abrid n Lmasiḥ, armi yemmuger ameslak-agi ibeddlen tikli-ines. Yekteb imeslayen-agi, yenna-d: "Leḥwayeǧ i ḥesbeɣ zik d rrbeḥ fell-i, tura ufiɣ-tent ur ten-ḥwaǧeɣ ara. Mačči ɣef leḥwayeǧ n ddunit ay ttkelleɣ, lameɛna ɣef Lmasiḥ. Yerna ufiɣ leḥwayeǧ n ddunit d ulac, d tamara n rrbeḥ-agi nniḍen ay ufiɣ, yeɛni tmusni n Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-iw. Ɣef ddemma-s, sebleɣ leḥwayeǧ merra, ḥesbeɣ-tent d lwessex, iwakken ara qableɣ Lmasiḥ, ad ddukleɣ yid-s. Tura ssneɣ mačči d lxir i xeddmeɣ ara yi-iselken. Ḥaca d win itteklen ɣef Lmasiḥ weḥd-s ara yafen leslak n Ṛebbi. Ɣef ddemma-agi, ḍeggreɣ fell-i lḥeqq-iw, imi ufiɣ akken kan i zemreɣ ad ssneɣ Lmasiḥ, ad jerrbeɣ tazmert-is deg-i. Akken i diɣen ad mɛacreɣ yid-s di leɛtab-nni i yeɛteb, ulamma yessefk-iyi diɣen ad ɛetbeɣ, imken armi d lmut. Ihi s wayen akk yettilin deg ubrid-iw deg ddunit-agi, ttedduɣ tikli tajdiṭ, am win yemmuten deg lǧiha n ddnub, win i d-yeḥyan iteddun tikli tajdiṭ s Ṛebbi." Argaz-agi isem-is Bulus. Yenna-d diɣen yiwet tikkelt: "Lmasiḥ d tudert-iw, lmut d rrbeḥ fell-i." Imasiḥiyen, yeɛni wid itebɛen Sidna Ɛisa, ur ttagaden ara lmut, d ssebba n lefṛaḥ fell-asen, yerna d ssebba n rrbeḥ, alaxaṭer taswiɛt-nni mi ara mmten, ad ǧǧen leɛtab d lehlak n ddunit, ad afen iman-nsen deg lǧennet, anida ulac leɛtab d imeṭṭawen. Ad ɛawdeɣ tikkelt nniḍen asteqsi i awen-steqsiɣ seg lina. Tzemrem ad tinim kunwi, lmut d rrbeḥ fell-i? Neɣ mazal tettagadem lmut ad tuɣal fell-awen d ssebba n leɛtab, d taxṣart di lǧehnama, imi ddnub-nwen mazal ur ikkis? Bnadem yettu laxert-is, yenwa ddunit d axxam-is. Bnadem yettu laxert-is, yenwa ddunit d axxam-is. Ṛebbi deg wul-is ulac-it, targit ad yekfu lweqt-is. Ddunit, ddunit am targit, ass-a yella ulac-it. Acu ɣef ur yezmir ara ad yini win ur nessin ara Sidna Ɛisa d ameslak-is, lmut d rrbeḥ fell-i? Ḥekkun ɣef yiwen urgaz i ikecmen deg sbiṭar imi yesɛa yir lehlak. Ṭṭubat nnan-as akken piri, dɣa ad ternuḍ 10 iseggasen i tudert-ik. Argaz-nni i iḥesben deg wayagi ad yaf rrbeḥ, iqebbel, ipiri, lameɛna akken i yebda ad iḥlu, yugi ad isew ddwa-ines, yugi ad yaɣ awal n ṭṭubat. Nnan-as ad temmteḍ. Iǧaweb yenna-yasen anef-iyi ad mmteɣ, akken bɣiɣ. Ɛeddan tmenyam, ibedd zdat n lmut, yebda yettɛeggiḍ, sellket-iyi, ur yi-ttaǧǧat ara ad mmteɣ. Lameɛna ifut lḥal fell-as, ur zmiren ara ad t-sellken ṭṭubat, azekka-nni yemmut. Acu ɣef i ibeddel ṛṛay-is argaz-nni? Ɛni mačči alaxaṭer i yugad ad ibedd zdat Ṛebbi s ddnub-is, imi ur yessin ara Sidna Ɛisa d leslak ɣef i yeched Bulus? Ɣriɣ-awen cchada-ines seg lina, win yennan, Lmasiḥ d tudert-iw, lmut d rrbeḥ fell-i. Aytmaten d tisetmatin yettḥessisen, tettqellibem kunwi rrbeḥ n ddunit? Tettqellibem ad ken-ḥemmlen medden? Win yettqelliben ddula Ṛebbi d lḥeqq-is, win yesɛan Sidna Ɛisa d ameslak-is, ur yettagad ara ma iṛuḥ-as agerruj-ines dagi. Alaxaṭer yezmer ad yini s ttaḥqiq, la lmut, la tudert, la leḥkumat, la ula yiwen n lxalq nniḍen, ur yezmir ad iyi-yefreq d lmaḥiba Ṛebbi yellan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma yella Ṛebbi yid-neɣ, Wi ara ɣ-ixelfen? Win iwumi texṣer ddunit-is, alaxaṭer itbeɛ Sidna Ɛisa d amsellek d Ssid-is, mačči kan ad yesɛu leɛfu n ddnub, lefṛaḥ d lehna deg wul-is dagi deg ddunit, lameɛna sya ɣer zdat ad yerbeḥ taɛmamt n lḥeqq, lakk d tudert n dayem deg lǧennet. Leqbayel qqaren lxir werbeḥ. D tidet, ila lxir werbeḥ i win itekksen anexẓur-is seg ddunit, yerfed s wallen-is ɣer timerjyut ilan zdat-s, ma yella yeqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek-is. Amin. Tamurt-iw d tidet d igenni, yerṣant deg-s wallen-iw, di ddunit nekk d aberrani, deg-s ur illi ara usteɛfu, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac imeṭṭawen. Ayen akk illan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, ɣer dinna yuli umsellek, ihegga-yi amkan ɣer Rebbi, ad iliɣ yid-s ula d nekk. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, ur ittili ddnub dinna. Ad kecmen ɣer tmurt-nni wid iqeblen Sidna Ɛisa. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Ncallah ur ken-tesxelɛ ara nnuba n yiḍ-agi. Aytmaten d tisetmatin, d lweqt tura ad txemmimem ɣef leḥwayeǧ n laxert uqbel ara ifat lḥal. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef leslak i aɣ-d-ittak Ṛebbi s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ketbet i nnuba Lexbaṛ n Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret yiwet tektabt i awen-isfehmen lbarakat irkul ittwafen deg Ɛisa Lmasiḥ. Ma tebɣam ad tqeblem tikasiḍin n lmuziga neɣ leqraya n wawal Ṛebbi ay tsellem di nnubat-agi, ketbet i ACEB, ACEB, 18 bis, rue Pierre Sonnerat, 69008, Lyon, France. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Azul fell-awen. Tḥewṣeḍ akkit timura, talwit dinna ad tafeḍ lehna. Teẓriḍ ddunit merra d lmeḥna. Awet ɣer tewwurt n Ɛisa.